Prezidente Repúblika fahe nesesidade báziku ba orfanatu Dom Gabriel Manek iha Likisá, nu'udar domin Prezidente ba povu. Prezidénsia Repúblika liuhusi sosiedade sivíl, Prezidente Repúblika apoiu nesesidade báziku ba orfanatu Dom Gabriel Manek Likisá, parte ida husi programa Prezidénsia Natal do Povo, hodi fó ksolok domin ba labarik orfanatu sira no komunidade kbiit natoon sira iha munisípiu Likisá. Prezidénsia Repúblika hahú distribuisaun ai-han no sasán nesesidade báziku ba orfanatu husi programa karitativa Natal do Povo, no programa ne'e hanesan inisiativa Prezidente Repúblika José Ramos Horta nian, ne'ebé hala'o kada fim do ano, atu partilla ksolok Natal dame nian ba komunidade kbiit natoon sira, labarik orfanatu, inan-faluk, família ema ho nesesidade espesiál iha munisípiu sira. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista hateten, apoiu ne'ebé Prezidénsia Repúblika apoiu ba orfanatu iha Likisá, tanba identifika husi Prezidénsia Repúblika. Orfanatu sira-ne'e hotu-hotu ne'ebé ami iha identifikasaun sei buka fó apoiu. Maibé la'ós de'it Natál ne'e, apoiu sira-ne'e tenke de vez em quando, pelumenus, fó apoiu. Depois, halo koordenasaun di'ak ho solidariedade sosiál. I ho setór privadu, setór privadu sira mós ajuda fó apoiu. Nune'e mós Xefe Departamentu Inventarizasaun Prezidénsia Repúblika, Simão Gonçalves Correia hateten, atu festeja loron Natál tinan 2025, Prezidente liuhusi apoiu sosiedade sivíl oferese parsela Natál ba dahuluk ba povu iha munisípiu Likisá, liuliu labarik oan-kiak sira ne'ebé inan-aman husik hela iha mundu ne'e. Nune'e mós Madre Leonarda Pereira, husi Kongregasaun Putri Rainha Rosário, ne'ebé tau matan ba labarik sira ne'ebé hamahan an iha orfanatu Dom Gabriel Manek Likisá, agradese ba domin husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, liuhusi apoiu sosiedade sivíl Prezidénsia Repúblika, ne'ebé tulun ona orfanatu sira. Emerenciana Pinto, GKSTL News.